Dongka sorbo kali ba. Bongka? Dongka, Dongka. Ha? Kumamam? Ah, ne phu nangthan lo bo. Pini pupo. Al punu ne al po, pilo ne ho. Ningje tam ningje pro. Kumamam len so lai da ma de. Mate nang girlfriend do thu o ma? Ne girlfriend ni 100 jon plengpo. Oh my God. Non 99 jon nanglang. Anke 100 jon po. Oh. Ante ne han accept non. Thekthelo. People ma thekthelo ke. Ne han ning oi lak po ba. Aning oi lo ti. Banon lo me double marriage asti mati. Kono se ning oi thekpo. Bang le double marriage pita ne, double marriage pe pe lo ti. Anta niki nang hanai chingkiji pusi boyfriend han anta break up lap lo. Lahe. Ingde phanta break up detlo. Sorry, ti apinso hingno vik puyat ti. Ante ne da hingno pikra. Anta ni nang hanang kelang ating ke nai chingki mesen nang na. Chingki me melo ne si chingki no cholang. Kopi ha? Chingki me melo ne si chingki no cholang ti. Anta ni nang han nang do ya. First time lo ni lason em, mani di lason ni ning kedok ya, hedi first time lo ni yang tha. La. Akaprek paning chedok thurong non de. Kopi ha? Akaprek paning chedok thurong noi. Lason thek thilo mo. Thek thilo. Tanjan la de. Koson na ilo. Ining kedok pati ining angthum lasi kedok lo. Ah, lason tahai. Lason tahai? Ti ho salam nang dok vik lo, tingin inu pon. Tingni dan lapu le, lapu adi. Chon tap chon pu te tingni dat po. Koson mai tingni thek thek nang isa. Lahe. Ting dalan tarane. Ante nang son thu nang chirpo hana le pide no. Ha? Arjulong la. Nang son thu nang chirpo hana le pide no. Ne son thu nang chirpo ke abedet ke bang ke sari bo ke ne pal tumu ke. Ante na e sari po bonta. Sari kali le ti.